Adishatz a totas e a tots, que vos arretròbi uei enas Hautas Pirenèas, au còr de las montanhas de la Vath d'Azun, entà un eveniment ad entorn de las cantas e de las danças tradicionalas. Tà la quatau annada de seguida, lo petit vilatge d'Arrens-Marsous qu'arcuelh aqueth hestenau Trad'Azun. Tres dias au ritme deus estagis, talhèrs, bals, concèrts e autas animacions organizadas per l'associacion En Cadence. Que vos convidi donc a passar lo dia dab nosatis a la descobèrta d'aqueth eveniment. Au programa deu maitin, estagis entà s'iniciar a las danças de Bigòrra, au violon, a l'acordeon o encara a la sonsaina. Aqueth hestau qu'ei estat ua istoèra, ua istoèra de duas personas, Monique Rousse e Robert, qui son monde de qui dançan desempuish hèra longtemps, de qui son passejats per tota la França, tots es hestaus e tot açò, e un dia que digon se haièvan un hestenau en Vath d'Azun. Perqué pas? E donques aciu que demandèn a monde de qui dançavan d'abit se serén d'acòrd, allez, que vam èster hòus e qu'i vam. Lo principi deu collectiu n'ei pas sonque en musica, qu'ei sustot sur la cultura nosta, enfin, la cultura gascona e pirenenca. Donc, que hasèm tot çò que tòca la cultura sus los arts, enfin, principalament, pr'amor. E donc, que i a conte, que i a musica, concèrt, bal, enfin, que i a hèra de causas e que cercam d'autres musicaires, enfin, d'autres artistes que la panoplie, vam díser, que ça complète. E pensatz a la prochaine generacion que va arribar de musicaires, que cau ua estructura, enfin, estructuras que pòden, si los joens que vòlen estar professionaus, que pòden l'estar e dens las bonas condicions. Qu'ei important aquò. A prepaus de l'organizacion, e nos podetz díser drin quantes de benevòles i a e quantes de mes de preparacion, de dias? Qu'èm un cinquantenat de benevòles. En aqueths benevòles que son quasi tots dançaires. E ben aciu que vam hèr ua prumèra amassada en 15 dias e aciu dejà que parlam deth hestenau de l'an qui ven. Ne sèi pas tà vosatis, mes jo qu'èi un drin hami e que s'escad de plan puish qu'ei l'òra d'anar apréner e tastar la receta d'ua còca tipica deus païses de montanha. Qu'i vam! E adara ua pausa musicala ena glèisa dab lo grop N'at sèi pas. Aquesta fanfara qu'existe dempuish 2 ans ja. E donc, quoi, qu'ei ua còlha de joens musicaires de qui an enveja de partatjar la musica nosta au travèrs de instruments gascons, mes entà hèr ua musica un shinhau diferenta, com, voilà, de musica de uei e de musica tradicionau, entà mesclar tot aquò. Justament, i a un repertòri drin contemporanèu. Quau ei l'interès qu'ei tà balhar enveja au monde e amuishar que podem har de tot dab instruments tradicionaus? Ben, exactament, eth cap de qui entà amuishar que dab aqueth instrument de qui son, auem la possibilitat de hèr mantuas causas, non pas sonque la musica tradicionau, donc que podem s'amusar e jogar d'autas causas. Nosautis qu'avem l'enveja de partatjar quauquarren a travèrs d'aquera musica, donc voilà, qu'ei un jòc entre nosautis e eths. Coma de costum, lo dia que s'acaba en cançon e en musica, e jo que vos disi a lèu sus ÒCtele entà descobrir amassa un aute eveniment.